Inî amey ci rê vatî, va wellahî mi hewanê. Va ti nişkê nêweş. Va nê nê. Şima Homey sînên, şima mi wedar. Guretî yo kot bin çengî, yo bikî merdim. Guretî ardî Medîna, Mekke ra ardî ray Medîna ser vinde. Va ray Medîna çaw, va ray Medîna ina. Hinî seqa eynî şey. Va mi derg bikirin, gurey derg kerdî, rê Medîna ser. Yo rêk xwu kaş kerd, xwu ser zî kaş kir, bal rê, bal Medînî ve, ku haza lillah. Ava ji bo Xwedê ye. An dîsa xwe canê ha kaş kir ber bi Medînî ve haza li Resûl. O şan wefat bi Homay Teala. Şî gonî xwu da şey. Yanî wext yo rêk xwu kaş kerd va ino qabê Homê, ina muhacirî mi qabê îmtîsalê emrê Homê xwu kaş kerd. Hewa bî an jî xwu kaş kerd va ino qabê peyamberê Homê muhacirî. O wefat kerd. Tamam, gel merdim. Îtaê Homê, peyamberê Homê şi, welew sekerat bî. Welew ki te mi re an jî gerek xwu bileqno. Ger vajo. Ben wextê nêva beno çi? Ey vatî qabê kêf yo merdimê ki yo menfeetê dinya yo çî xesîs tu îsyanê Homê kerd. Îsyanê peyamberê Homê kerd, îmanê tu çi qîmet îmanê tu est? Qet îmanê tu nêken 5 quruş. Qerz ra bena minafiq. Allah! Wext Şêx Efendî kera vejîya. Ma Fatma Xan va, ti se kenî, ti ma ca verdenî, ti şinî ça? Ti ino memlek serwetî xwu, ino çî xwu, ti inî cinî ti ma, ti ewladan xwu ca verdenî, şinî ça? Va, ningî mi meyr. Va, şima cinî Hezretî Umer ra çi holêr? Vat Hezretî Umer kê xwu ra vejîya, çar cinî xwu ca verdên şî. Va, ez qabî şima, qabî dinya, qabî serwetî xwu, ez erdîşî xwu nêdana destê Hezretî Muhammed. Mi rê nêvano yê Seîd, ti çira, ti alim bî, ti şêx bî, ti zanê ti çira persa heq nêva ti qabî cinîyanê xwu, ti qabî malê xwu ti sikût kerd. Ez senî roj mehşer de huzur Homê xwu de, huzur peyamberê xwu de, ez senî xwu qabî şima nêkena. Welew şima şêrî jî, lakin ma çik şima rê vana, Homay Teala şima muhafize keno. Homay Teala peynî şima ano resneno mi, meraq mekirin. Ez qabî dinya, qabî şima ez bêemrî, ez emrî Homê xwu, îtaê Homê xwu, peyamberê xwu ez ca nêverdena. Û îtaê şima, îtaê û menfeetê dinya de ez terkê Homê xwu, peyamberê Homê xwu nêkena. Nêkerd. Ci zerarêk nêresa ci, her kes mi resa. Ço est mi, Mustafa Kemal ci mi resa. Yanî ço ki est nêmiro. Lakin xebîsî a, pîsî a merdim, qabî çend rojan Homê xwu ca verdo. Peyamberê xwu ca verdo. O şêro nê ebedî Homay nara, nê erdan, nê eyara çîk nêdan bi xeyr cehennem. Lakin men qabê Homê terkîn ke Homê ayş dano merdiman, cinîş dano, erja, eyat dano. Cennet dano, cennet, nîmetî cennetî, serwet, seadet, selametî cennet, nê çim dîyo, nê goş eşnawito, nê amo xatir xiyalê însanan, Homay Teala ew cennet dano merdiman. Belayê bi qasî erd ezman yew cennetêk dano merdiman. Resûl Ekrem vano ew cennetêk Homay Teala dano yew muminêk. Temamî mexlûqat bêro cennetî ca ben, cihê teng nêben. Allah. Vano dar êc vêrsîyê, yew darêkê cennet 500 serr ti şêy vêrsîyê nêqedî. Wasi do. Ebedî yo. Ila dinya çi ya? Çend roj o. Ci ra geno şino. Dinyayê şino. Ina ew zerarêk zaf pîl o. Merdim Homê xwu, peyamberê xwu ca verd, bêemrê Homê xwu, peyamberê Homê xwu bikiro, Şêrî yo xebîsê ki yardimî bikiro, vaje ez merdimî tîya, ez pî tîya, ez birê tîya, çîya xo bikir musteheq ezab cehennem. Êne hertî da hertî esta. Enê ra felaketên felaketî est. Merdim hema xo gune nêkero, şêro bibo şirîkî gunê û pîya têdî şêro cehennem. Homa ca verdo, peyamberê xo ca verdo. Ewamir Homê xo, ewamir peyamberê xo ca verdo, şêro tabê ewamir şeytan bibo. Nê şeytan têbigêro. Ina ayna gerek merdim çere yardim. Îsyanî Homê nîko. Merdim ger rizê merdan bi îsyanî Homê çinî bo. Bi îsyanî bêemrîyê peyamber gerek çinî bo. Yardimî nêkiro. Wextê bikiro şino hîlak. Homay Teala pirnikanî ano ganî, mutleqa ganî geno. Ço Homay Teala însan dinya çino ganî nêguret. Şino. Şono qebir. Vanê wext wirdan huzur Homê, nê ewlad, nê ehl eyal çik çin. A çaxan riswatî û ya wa hesreta mi senî axretî xo Homay dabi mi, cennet dabi mi, îman dabi mi, eme her çî dabi mi, mi wiriş qabî yo. Yo eqrebeyêkî xo mi axretî xo da. Mi axretî xo da. Mi cennetî xo da. Mi senî xo riswa kerd ki ez bîya şirîkî û ez amîya cehennem. Ina a çaxan von. Gerek merdim nîkiro. Gerek merdim daîma paştê Homê bikiro, peyamberê Homê bikiro, qala heq bikiro. Homay Teala von, welew ki nefsî xu, nefsî tu qala heq şehadetî nefsî xu ser bik. Ne bik? Kî bixelic. Ina ay ra von Muhammedun Resulullah wellezîne me'ehu, ay ki tabî Hezret Muhammed pîyayî, eşiddau alel kufar. Kafiran, fasiqan, munafiqan, dînsizan ser zaf şedîd î. Yin ra hez nêkenî. Yin ambazî yin nêkenî. Meyl xîretî yin nêoncenî. Nênî, nişîn hêtî. Ruhemau beynehum, yobînan hez kên, şefqet, merhemet yobînan kên. Ki çira wan wij mu'min o. Wij musulman o. Îslam ina meylî keno. Çira hez keno, yobînan hez kên. Peyxamber Homay Teala vat. Kam ambazê Hezret Muhammed gere bena şekil. Gere kafiran, fasiqan, munafiqan ra buxz bikiro. Û hezê yin nêbo, yardimî yin nêkiro, dostayê yin nêkiro, meyl xîret yin gere nêanco. Vat anca ambazê Hezret Muhammed nîyo. Ruhemau beynehum. Yobînan hez kenî. Yenî paştê yobînan gênî. Paştê heq bonî. Yardimî yobînan kenî çira? Kenî di îtaê Homê, di îtaê Peyxamberî. Terahum ruk'an, ti vînên Homê rukû, şin rukû. Zurnîya rukû kenî, îtaat kenî. We succeden, Homê secde benî. We yebtexûne min fadlillah, daîma fadlê Homê wazenî, xêr xêrat kenî, emelî salih kenî. Gayên fadlê Homê, rehmetê Homê wazenî, teleb kenî, kerem gayê ma aw. Yebtexûne fadlen minallah we ridwana, wazenî Homa mi ra razî bi, rizê Homê wazenî. Sîmahum fî wucûhihim, vat merdim yin ra bano şeklê yin ra. Ki eserî musulmanî, eserî îtaê yin di, rî yin di. Nûr îman rî yin di çi keno. Diyar keno. Eserî menzan Homê îbadet keno, eserî di şeklê yin di, di çarê yin di beyan keno. Zalike meselun, mîsalî yin di, di Tewrat, Încîl di Homa mîsalî musulmanan bi ena şekil kerd. Vatî mumin zê yo hêgêk zaf rind. Yanî çiqa vajî rind o. Çî başaxî fena zevîya ku sapî radibe, simbilî çêdibe. Kezerê exrece şet ew simbil vet, simbilê xwe derxistîye sapê. Feazerehu festaxleze. Wurişt û en bîyo bi cê. Mal nêşkeno tede şêro. Wexto zirra anîya ci ra von, çiqa hêgêkê rind a, subhanallah. En çiqas başaxê rind o, safî çiqa rind o, çi hêgêkê rind a, çi erdêkê rind o eno xele tede virazîyo. Çiqa erdêkê rind e, ku eva genimê hanê têda yeşîl bîye, safê hanê, simbilê çiqa rind e, teecub bikiro. O wext kafir anîya ci ra, hesed ra, buxz bikiro. In wiha, in hêga ra hesed bikiro, mesela. Yanî wextê kafir anîya mu'min ra gerek merdim senî yo hesed bikiro. Ino hêgeyê yi zaf rind bo, baxçeyê yi zaf rind bo, engurê yi, rezî zaf rind, senî hêrs beno, hesed keno, teqneno. Van wextê kafir anîyo gere banî tu ra biteq. Tu ra xwu bikiro, çiqa misilmanêkê rind o. Çiqa waharê îmanêkê raşt o. Ya eno çi îmanêkê en de esto? Eno çi îtaayêkê tede esto? En çi hes kerd, çiqa Homê xwu ra hes kerd, ay ra ci ra biteq. Eno mu'min jî wextê anîya ci ra çiqas misilmanêkê raşt o. Enê amey ci rê vatî, va wellahî mi hewanê.